Salamo e tolu se furulima, o le tatalo tavita ia whaolaina o ia ai limo e ita ia ante ia. O le salamo antavita. Ia o vae, ia e finau mai lanto o e finau mai ia ante au. Ia e tau mai lanto o e whasanga tau mai ia ante au. Ia e tango i le talita ama le talipupuni. Ma ia e tūlai mai e whesoasoani mai i a te au. Ia e tō a e le tau. Ma e pupuni atu i e tūriloa mai i a te au. Ia e whetalai mai i lo uanganga. O lou whaaola o au lava lea. Ia whaamaina ma ia maasi asio e sa ili i o ti au. Ia liu tua ina ma ia tau whai mama i lanto o e manatu natu i se mele anga ia. Ia avea i lanto ia whaapei o puti o saito o na lelea i le matangi. Ia tu leia i lanto e le angelu o Yehova. Ia pouli uli ma ia mase ese elo lanto wala. Ma ia tuli loa ina i lanto e le angelu o Yehova. Awana lato na tia fualo lato upenga ia mawai au i le lua. Na lato elia fualava ia o woti ai. Ia o iante ia le mala ia wana leiloa. Ia mawalava o ia ilo na upenga na ia natia. Ia pa lava o ia i le lava malaia. O na fia leo lo loto ia Yehova. E oli lava i lana whaolatanga. E whai atu o wivi uma lava. Yehova e. Wai ea se tu sama oe. O le ua lave a ile tangata ua puapua ngā ina. Ma ia te ia ua ia ile malo sie sili ilona. E lave ina fo ile ua puapua ngā ina ma le mativa ile ua whaoa na mea. Ua tutu mai i ante au o moli mau whaasawa. Walato sue i ante au i mea o tele i loa. Walato tau i mai lo ulelei i le leanga. E au sange ai lo uanganga. Ai peitai o au nei. Na ou ofu i e tala i no lato mamai. Na ou whati ngai ina au e au i le anapongi. Ma ua foi mai la utatalo i lo fata. Na o fea lua i e peisia i o la uo o ia po o lo uso. Na o punou elea e pei o le ua whaanoa noa i lo na tina. A ua lantou fia i na ua ou setu. Ma ua lantou whaapoto mai. Ua whaapoto e anga tele whati ngā i a te au. Aua ou leiloa. Na latou fesa e iai i ante au ua le mapu lava. Ua lili vau o latou nifo i ante au whaatasi ma tangata whaale matau. O e whaiananga ia mawai se potoi a reto. Leli ie e te sila iai se ia fea. Ia e whaafoisia mai lo uanganga ma ia latou whaatafunanga. Ia lave ina au ua toatasi mai leona. O te vivi atu i ante oi le whaapotopotonga tele. Ma pese atu i ante oi luma o le nuu e toatele. Awana i mita i ante au oi tafua mai i ante au. Aua nei whengeno ai manta o e ino fua mai i ante au. Aua e le tautala i le file mu i lantou. Aua lantou mana tunatu i upu pepelo i e ua nofo file mu i le nu. Ua whaamamanga fo i o lantou ngutu i ante au. Ua whai mai. Ua vaai lava i ai o tantou mata. Yehova e. Ua e sila i ai. Awana i e le tali mai. Leali i e. Aua e te vava mamau mau.
lo ua tuwae, lo ua li ie, ia e tu lai mai, ma e ma leifua mai lo whaamasinonga, ma lau nei whinaunga. Ia o vai, lo ua tua, ia e whaamasino mai ia te au e tusa ma la wami o tonu. Aua nei lātou mita mai ia te au. Aua nei lātou whaifo i o lātou loto. We, o lo tātou lava mana o le nā. Aua nei lātou whaiane. Ua wholoina o ia e tātou. Ia tau whai mamama ia māsiasi fantasi i lātou. O e ua mita i lo uti ngā. Ia whaofuina i lātou i le māma le māsiasi. O e whaasausili i a te au. Ia pepese ma tau whai oli o e loto i la wami o tonu. Ia whaiane pia lava i lātou. Ia vi ia Yehova. O le ua finangalo ia manuia lana au auna. E tau antu fo i lo ulau whaiva i la wami o tonu. Ma vivi i atu ai i a te oe i le aso atoa.